Oh, nah, apa itu gong? Gong itu pinaka simbol cermin nak lingsir tuh. Ada yang lingsir, Pak? Ah, memunyi tapi mengandung makna yang luar biasa. Itu cuman dadong jangan umur 90 aja betul ini aneh. Nah, berarti itu nak tua nyenyi. Kalau dihubungkan itu bagaikan air dan minyak. Semuanya tidak mau menyatu. Yang menyatukan apa? Apa? Hanya secarik kain. Kain itu berasal dari benang. Pang benang nih raga nangun yadnya. Nah, aku menyatu raga. Munyin jani bagi yang mendengarkan cara ci ajak duo ini memerlukan level tingkat tinggi yang ci bingung lagi nih ngamunyin jani. Karena nak bayu megamel. Enggak, dugat saluk liki kali kedulun dan warna di ngulu alit. Ngopopak sopet sopijar gangguaku. Iya, coba, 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 coba. Panjang lucu dia kita capek anjing anjing kejar ketawa. Iya, aduh, anjing, anjing, anjing. Iya. Dang, dang, boleh dang, jebut gedang, berangke-rangke. Ih. Oyong malu nyén pelih mara udah. Aduh. Om Swastiastu. Swastiastu. Ini lagu aja. Om Swastiastu. Nggih. Semakin ngigel mai semakin mawak-mawak panggung. Pidan alat ke ditu. Inggih, inggih. Jani bo dini. Minat bin ada Calonarang, bo dini, bo bisa. Tapi sing engken yang penting semangat. Jani ini dan hari ini, malam hari ini, liak bisa balik. Di Tengkulak ada Calonarang. Maret yang liwat itu ada Calonarang. Dini ada Calonarang. Bingung liak. Ngején misi watangan, to balik. Dini watangan sing ada. Yén kanti mai liak yang yakin di mulihné kenyel ya. Menék neget karuan teklahné. Apa buin dadong-dadong dadi liak yang yakin bisa bin mani ni ya mati. Maka hati-hati dadi liak kan kenapa dia nawang kéto liak dadong dia demen liak. Dadong dia bisa ngeliak tapi jadi mau pensiun. Nggih, pidan dadi liak, man dadi cicing, man satu hari sing mulih makerangkeng di sema. Jadi sema konyang si penyengker, mulih sing idang, dadi cecek kén, ragat jepit pintu. Suut masih. Dadi bojog alas lah. Maka jadi suut dadi liak. Jadi mau pensiun dadong dia. Jadi man dadi montor, minggu sing mulih. Matilang. Masamsat sing dén. Angkala dadi liak nak héweh. Angkala zaman jadi liu liak anggona di madan dasar anggona fitnah. Anggona kambing hitam. Padahal nyén sebenarnya liak, nyén ada manusia demen mapisuna, demen nyelek timbal, demen iri hati, itulah liak yang sesungguhnya. Makanya jangan nyama kapah iri hati, Yén tiang saling dukung, yén semeton niki wénten niki pamedek ring Gua Gajah, tiang nunas icang pang sukses. Yén banyak konyang sukses, otomatis tiang dadi pragina ada ning alih. Zaman jani liuné kéto, SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Di Bali apa mati anak Bali? Né telung jari né. Né mati anak Bali, yang pertama apa? Né ajum. Asal ora bos, pih, cek, kenyir jit né. Yang beli bakso wé, "Bos, mau tambah, Bos?" "Oh, ini bakso pentolnya habis, kuahnya aja, Bos." "Mau, Bos?" Karena bang ora bos, jani beli kuahnya si ubo. Ora bos, kenyir jit né. Yang kedua apa anak Bali? Né, atepeng. Pis. Pis beneh manganggo dadi pisaga. Pelih manganggo pis dadi pisuna. Yang ketiga kalau anak Bali cén, né. Niki atepeng. Kuku Bima Energi. Makanya kéné, makanya pelih men ngapa barang benyah. Angkal nak muani gén upacara ngeraja singa. Iya, né penyakitnya adané raja singa. Kéto ngungut to. Angkal kéto hati-hati jani di Bali lan tekeng pasemetoné. Apa buin jani zaman politik, hati-hati, beda warna boleh, beda pilihan boleh, tapi kita tetap Wasudewa Kutumbaka, kita adalah saudara. Élingang nika. Napi ya pilih kayang ki urusan, yang penting itulah pilih kita bersama. Patut jani né seni budaya harus tetap kita kembangkan. Calonarang né yén bénan, bénan ja suud ada barong, bénan ja suud ada rangda, ja sing ada calonarang. Sing mungkin Upin Ipin pesu. Makanya ini harus dipertahankan. Kadang kala kéngkén jani raga jani nyampah. Makanya jani di Jawa-Jawa liu jani ada rangda makeber. Itu fenomena jani. Karena kadang apa? Raga di Bali kadang nyampah. Rangda apa ke supermarket. Rangda koné negak motor. Jani melih nalih kéngkén caran melih raga bareng nyampah. Makanya raga teka harus dengan seni budaya yang kita miliki. Ya raga buat bani ngorin nalih raga harus kuat malu. Makanya di tiang ampura yang boy seni budaya kéné ngidang kesarian biar dia bedik. Tapi teka né luung. Niki mudah-mudahan nyak latihan luar biasa. Yén nyak magamel kéné mani nyak ngorin. Jani raga kunyang leng-leng. Sing ada nu mlajah seni budaya, mani aku éné tesangan raga, mara uyut, canglah to, canglah to. Paling malu orang canglah. Tapi sing nyak mlajin. Makanya ampura niki, sira ya semeton titiang niki, usahakan seni budaya jangan sampai hilang. Nak pidan ke Bali niki, boya jangan ngalih ning endah-endah. Beton niki bes sing biasa, nak seni budaya penting. Gunung Agung ora indah, jangan salah, Fujiyama jauh lebih indah. Pantai Kuta ora indah, jangan salah, Hawaii jauh lebih indah. Bali ora bersih, jangan salah, Singapura jauh lebih bersih. Tapi apa yang menjadi sebuah keunggulan Bali? Taksu Bali tidak pernah terkalahkan. Itulah Bali. Makanya bangga dadi orang Bali, nak Bali liu hebat-hebat. Contoh nih, tokoh pembangunan Bali, Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Jani di ané ngaé madan Art Center, ngaé ané madan Fakultas Sastra, ngaé ané madan LPD. Mangkin dihormati, dipakai nama jalan, angkala dan jalannya Bypass Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Dan banyak pahlawan-pahlawan Bali yang dipakai nama-nama jalan. Contoh nih, Nyoman Bonyol. Né pidan Nyoman to, kan di Jawa marané Imam. To bén sik adikné Nyoman Bonyol, Ketut Subroto. Pidan Ketut jani dadi Gatot. Sira ya polih kehubung to benang kelot to pahlawan Bali, tapi makasta Cokorda Aminoto. Jani benyerot dadi Cokro Aminoto, pidan Cokorda to. Yén maan lali ke daerah ané madan Pengalih Art Center, ke pahlawan Bali né tertua to, Wayan Supratman. Ada masih jalan di Ngalih Matahari menekau ke pahlawan Bali, tapi mau Eka Jati. To adané Mangku Umar né, né ulung to. Eh, pagar ulung. Né, né, hati-hati. Angkala kéto, ragané di Bali harus berbangga, liu nak sukses di Bali. Angkala jani raga lan pada doa, timpalé sukses, raga berdoa. Atau cecak tiang to, ada timpal, doanya pang sukses. Daripada repot timpal ja orang mileh, orang bisa melihat. Cara madagang ini kéto. Né madagang togok, né milu madagang togok. Akhirné kan mudah ajin togoké. Né madagang pulsa, milu makejang dagang pulsa, payu mudah ajin pulsa. Makanya jani kéngkén carané bersaing, tapi tanpa menjatuhkan timpal. Pang sing cara nyaman dia sokir. Dia né ajak ngomong Déwa Ratu kéweh né. Apa mawinan? Jema nyambung sing. Ajak ngoto sing nyambung. Angwa kita nih. Makanya kéweh ngomong ajak iyo. Jangan orang dia. Sing usah orang beri hati. Orang jelek di bang. Jelek cinta jelek jelek dia. Sing mulia sini. Ini orang ciliak. Cai. Dén ci depur liak. Apa ci es krim? Dini, Jang. Jang kan ini. Ada. Ijo, Jang, nggih. Hah? Isi. Bicara nih. Isi iki liman aja kok gitu. Amun isi. Ya, gitu tuh, isi. Nah, dek mebek sih. Soknya bolong sih ya. Baru besu gue lagi nyelo bolong. Apa sih usahanya? Apa omong sih? Eh, ngomong kéné raga menjaga nyamuk di Bali. Iya dong. Kau raga ganti meya ulian ada ngenah-ngenah. Maksudnya? Di jani na liu berkembang nyaman ada politik menggenep, dok adi raga terpecah. Iya dong. Gitu, ini maksud sih. Raga jagonya cicang nih, dadani. Man. Baru bersatu. Bersatu. Pilihan boleh berbeda, warna boleh beda, tapi tetap menyamuk. Menyamuk. Au. Menyamuk, tetap menyamuk, sing berubah. Pokoknya tetap menyamuk. Ini lah kena ini. Anu biru lah gitu tuh. Anu biru ini. Ada sing berubah, pokoknya aku menyamuk. Ada sing berubah. Beden pungut si kecung. Kayaknya. Jangan cungut sih ya nih. Nah, kecuan kecung, Cang. Nah, kecuan, Ci. Ini saja, ini mau brengsek sih, kan? Sudah balik. Anjir, lu mau ngerti gede. Apa kecung, Ci, lu melengah, Ci. Ada né sing berubah, iraga tetap menyama. Iraga tetap mejana. Menyama. Menyama. Si gending dia sebenarnya tawang. Gending, triple X kita banyak. Ada triple X nih kayaknya. Asal seduk, sing mana sih? Asal seduk, sing mana sih ini kita? Jodoh triple X gitu. Pasang seduk, sing mana sih? Pasang seduk. Pasang seduk. Ih, sing. Seduk. Kok anu lah gendingnya? Sing nawang gitu. Pasang seduk. Uli tulis sing maan apa? Aduh, ya. Pasang seduk, uli tulis sing maan apa? Nyén seduk sebenarnya. Bungut, Ci. Mara cang ngomong seni budaya bener, man ngigel. Iya, ngomong apa, Ci, sih? Ini kurang, Ci, ngomong. Terus, oh, ngomong seni budaya. Ingat. Lestarikan. Hidup di Bali, nomor telu harus pegang. Apa tuh? Ada benar ilmu pengetahuan, ada agama, ada seni. Apa tuh? Ilmu pengetahuan tugasnya ngéngkén, memudahkan. Memudahkan. Ada benar agama tugasnya ngéngkén, apa? Mengarahkan. Mengarahkan. Ada seni tugasnya ngéngkén. Udah. Ané madan. Menghaluskan. Amplas bensik. Apa tuh? Menghalus. Sing kita menghaluskan jiwa, kalau ini dari orang dari bidang jiwa keras. Ya, iya preman, demen majagoan, asal bom lajin seni, ja halus jiwa. Karena rasa dilatih. Iya, udah bocah itu. Ingat. Kene ini. Oh? Aduh, kenapa? Kebencong. Lem tuh. Oh. Seni rasa. Rasa, kan halusan. Oh. Makanya jadi ciri rasa. Oh. Alih-alih nak latihan nih. Tiga lah banji. Hah? Dia ci macam-macam, mara cang pesu ke pelih besi. Apa sing tau? Engger. Nami pas. Sangat. Karena menyatukan rasa dalam sebuah gambar itu sangat sulit. Bagaimana kita bisa merasakan gambar itu? Sulit. Betul kok. Cocok sama Ci Adi. Nah, makanya Adi, makanya gitu. Ini pas, pas. Wih. Tidak nunas ring segong. Apa nih? Windu Kumara. Ada Windu Kumara, ada Aji. Apa ada? SGPK. Oh ya, nyapa bacané? Sego. SGPK, Segegong. SG? Hah? Segegong Pura Klangu. Pura Klangu, SGPK. Oh, Segegong Pura Klangu. SBGK. Sekolah Pendidikan Guru Keluarga. Ah, ini ketemu di SPGK. Sekolah. SGTK. Segegong Pura Telangu. Ida nunas ring Segegong Pura Telangu. Nunas, mangga. Wih. Paksi ke pelit malu itu. Deba benyah, deba benyah, sekarang. Adian, adian, adian. Dapdapang sukit. Cara igal sisian, Bang. Sebenarnya nih, cén banget. Ketobong. Aduh. Ben berjalan sih. Iya, iya. Tengil bungut malu ngecang malu. Iya, iya. Hai, wanunaning pariyata. Udah. Kakak, ing ulun sampun macelana. Ayo, wanunaning pariyatna. Udah ngeler-ngeler. Wih, kapan, wih, Kak? Ayo, pariyatna. Iya, iya. Kenapa, Kak? Enak manggil umam pamari kanang sétra ganda. Mayu. Ing ulun tan wanika. Sétra ganda mayu. Ing ulun ke Wano Ayu ya. Lan pedulu Wano Ayu dah. Decang, decang lah gumi. Nah, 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 nah. Iya, iya. Iya, apa, Kakak? Akadi ampunapa kira rerainta kaya kucit. Kakak. Hmm? Tampil kona. Ini tampil kona. Ing ulun tampil kona, mlinging. Ulung di tebing gajah. Eh, malu. Ayo, adi selek dia ngamel. Adi mesti pengerang-ngerang. Ingat. Nyeh, Dinji. Hah? Lu narang nih, nyeh, Dinji. Nyeh, lu boleh. Eh, liak, liu. Emang ci bani ya, liak? Apa bani, Cak? Dija ci bani ya, liak? Cak, cuk. Nang, ya, hari ini. Sekan ci bani? Eh, liak galak-galak nih. Bang, liak galak-galak, Cak. Mulih, ci, apa orang, ci, liak? Padang galak di Sanur. Udah, ci. Ci, udah, mental, ci. Adi, adi, nyak tepuk tangan, biasa, gitu. Eh, di Padang mula ada galak, eh, ci. Lah. Liak galak. Ya, liak galak aman, nasi mati. Mai, orang mai. Om semangat. Itu tidak boleh, Ci. Udah makan kalau sing tepuk, makan orang yang mai. Itu ya orang mai. Sekan tu tadi. Oyong, oyong. Kamu mesti kayak tahu. Ini tukang gong nih yang bebrak mertak tuh. Oyong, ya, dinja. Sana ngobani ngorang ya. Aja cicak dong, kan cicak. Orang cimai, tak orang mai. Dah, wak bacina. Engkén. Cén ané madan liak. Cén madan liak. Liak itu dua aksarané. Apa dong? Léak. Léak. Lé dan ak. Makanya liak itu dua, ada liak, ada léak. Macam liak ya, Bang. Tadi gitu. Liak itu kayaknya sing enak, kan? Ada sing enak, ada sing ngomong enak nih. Ngomong sih, lé. Léak. Lé, tuh. Liak. Ini mau apa? Engkén. Eh, liak tuh aksarané. Li, linggih. Liak, aksara. Aksara disebut liak. Liak. Li depannya, liak depannya, belakangnya. Kalau dibaca liak. Jangan diubah. Ubah, engkén. Li itu harus di depan. Ini di belakang. Jit, ada. Eh. Iya. Ada mau begini. Coba periksa, coba periksa. Coba periksa apa? Ak, aksara. Aksara. Yén léak. Léak. Lé, lengo. Lengo. Ak, aksara. Aksara. Lengo kén aksara. Oh, gitu. Kalau pelajar masih ada awak-awak kan masih ngomong liak, memang sing tepuk liak. Yén tepuk sing liak, bani, Ci. Bani. Kita sing tepuk liak. Mana sing tepuk, ku jangan bani, ya. Coba tepuk sing liak, ah. Bagaimana? Kamu liak? Ya, ya. Kamu liak, ya. Nah, kan gitu, ya. Memang sing tepuk liak. Dong orang gitu. Inggih. Kenapa cang bani ngomong itu? Orang itu batu sepeh. Oh, dong aja. Batu sepeh itu. Bener. Jajan itu tumplak kalau ada. Jajan ini tumplak aja. Terus berdiri, gua baca. Hah? Tuh, iya, tuh, gitu. Sing, batu sepeh. Bener, batu sepeh itu lagi tuh lihat, eh. Sumampan malu. Oh. Oh, sumampan tuh lah. Oh. Lo, cepet ya. Ada jalan bodoh. Tegenung, tegenung. Eh, mau itu. Itu udah sekarang lewat teh. Oke. Eh, kucing. Apa? Saya mau takon liak. Eh, udah ngomong gitu. Inggih. Setiap manusia mengalami kenapa malam dan sandikala dan tengah petang itu kita dilarang. Nah. Kenapa tuh? Kenapa? Dejene kena. Eh, ben, Pak, ben, Pak, ben, Pak. Adikku. Ini orang nih, orang. Jangan pernah kamu takut dibilang kayak wi gitu. Sangkale. Eh, brengsek lu. Kéngkén. Heng. Ya. Sing lali ini. Mas, iki kan makejang wadi, makejang kamu. Sing liak sih. Kan beli lawan gue itu. Liak itu kéngkén orang. Woi, kuliku kan aku sambutan itu. Eh, bukan di batus di pinggul. Oh? Srek, kan gue srek. Meneh. Oh. Ratu. Tenang itu. Ayo, Ci. Masih sing lagi. Iya. Jangan kita, yo. Iya. Ini orang liak gitu. Wah, iya, Ci. Kepala gua aja. Langsung lagi. Ini, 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 Ci. Ini baru si Wahid, madam. Iya, benar. Oh. Wah, coba, coba, coba. Liak, Ci, pusing, nih. Iya, Ci. Terus, ini, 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 ah. Ini, ini. Oh. Masih ini. Tuh, Wahid, Ci. Iya, pusing, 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 pusing. Oh. Pusing, pusing, pusing. Iya, iya. Wah. Aduh. Iya. Ai, ai, ai. Cicing. Ternyata cicing itu semua lagi. Cuma di luar nih. Cuma lihat, cuma gitu, Ci. Dan Ci, Ci, dia semua pasti di balik. Oh, cang mani ya, Ci. Oh, Ci, ngomong-ngomong lihat, cang. Ben, ben, apa, ben, apa, ben? Yo, yo. Adikku, jangan diikuti ya. Aja nih. Yo, aja ngomong, ben, lihat, boleh. Jangan lihat, baik. Wong ki makane sombong yen mula sebani, angin naik bono. Terus pusing iki. Wah, omong cari-cari. Angin. Teman, teman. Ajar sing ngerti apa sing lawan, dong macam-macam. Ada bumi, ada, ada. Terus sing pasti raga di Betara. Maka perlu ada liak. Ngelak pedang, pedang sing ngelak, pedang, pedang. Sudah kasih uluk apa? Cah! Nah, né duén apa ngéten? Ning kéné. Wéh, Bang. Kéné. Nyén lebang blék. Apa dong? Pipiné makan tak. Kalau di gitu. Wah! Kemudian gelap anaknya. Gelap ini, gelap. Adi main aku udah di, ini menengah jadi. Eh, nemu apa sih sebenarnya nih? Ini bagus. Tidak ada bagus sih. Ini nih. Eh, lo berarti dari lemo nah. Yang kau mau gelap. Lo, lo, malu. Ah, lo néné malu. Apa malu? Nih. Cén. Kok malu? Malu ini maksudnya? Maluku. Maluku tuh itu? Ah, Sumatera. Eh. Sing suluh tadi nih. Gua suluh nang, nang sing nang mata. Tadi gitu? Di bato yang suluh. Eh, lah bener beliak liu aja menengok-nengok mana? Ah, bangké pesu dah. Lo liak-liak nak rindu ya kan? Ikan? Kok si punya mau jadi ya? Eh? Enggak rindu ya, Ci. Mereka kangen. Terus ingat. Ci, oh, sing munah unduk, Ci, ini sebenarnya. Nah, unduk kan di Buleleng, bro. Unduk badané. Ci, biar jejak satuan, Ci, kita banyak selokan, dong, Ci. Nah, seperitus tang songkit ini. Bang Megegeh, Ci, berjalan. Eh, belajin bari lemo. Adi lemo belajin. Kurang belajin. Eh, lemo dasar belajar malu. Biar sing lemo belajar, kita kan di ale buku. Adi dasar lagi lemo, eh. Kenapa lemo, eh? Ada dasar tuh kan seni. Level tuh dasar tuh. Eh. Main mencir. Adi main. Main, main. Asal cari kerja sih kerja. Sampai tahu aja, eh. Apa? Apa nih? Terus, ya? Mikir. Apa? Anjir. Apa kering apa? Wih, wih. Apa? Bukti mah iya. Iki mau aja, aja. Dijo ada pergi no pesu ngebles. Garanti pesu makeladan. Sing kéto maksudné, Dil. Cicik berangkat salah tampi, iki cili apa cili? Udah tampi salah engkang. Ané beli salah. Ngerti sih maksud cangé? Léklék sih pesu. Ah, udah pesu léklék, Cang. Nasi léklék, Cang. Apa sih léklék? Tuh, gitu niki pesu, kita jangan mau belajar. Mana apa lo lagi? Boleh niki nasi. Apa? Eh, nah, cang nu ngomong ya, yo. Nyén sih boleh pesu. Yo. Yo, kok si cang, so, kok si cang. Nyén sih boleh pesu, eh? Nyén sih boleh pesu. Ini banci takon, Ji. Lo, dalam sastra ada. Engkén. Berkatalah dalam hati. Engkén carané. Oh, nengil. Engkén berkata orang, Ji. Oh, berkata apa? Apa orang, Ji? Oh, sing bingung dia hati tuh. Ayo, cium. Makanya ada kalimat mengatakan, mengatakan, apa itu? Sulit dirangkai melalui kata-kata, tapi hati bicara. Dah, ci bisi nolih mai kada ci bagus sih nang ci. Ci nawang. Iya. Sang Dananjaya. Nyén to? Dija ada Rejuna kéné jeneng serempit. Ada, ada, ada. Rejuna. Gilas truk, kira gilas. Apa beda truk dengan Rejuna? Truk itu motor, Rejuna itu toko wayang. Apa gitu mungkin? Salah. Apa dong? Rejuna di truk, eh. Iya. Yang truk, eh? Rejuna itu. Halo, di sini dia. Bang, mending oyong, oyong. Adin sokir. Iya. Ini duduk. Bajuku dulu. Itu tamannya daki itu jangan sembarang duduk. Bangun tuh. Sasaran jetmu gitu. Itu di belakang itu, bok aja isi itu. Bajunya gelap itu. Sing di belakang, bok ya bok suaranya. Sesingkat. Oh, bok nih, bok. Bok! Ini jangan bok, ada minuman Aqua tuh, bok. The box! Apa? Box! Bos. Box! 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 Ketek juga saja ilmu kéné. Tanam hidup-hidup nggih. Aja nih. Oh. Eh, yang mati sih ada senang kalau malah ci hidup nang ngangan. Aja nih, coba. Oh, dia masih mau? Nak nih, hidup tanam. Eh, maksudnya? Eh, nak mati baru tanam. Engkén, jadi beli tenteng, kok boleh angki ke rumah. Tanam. Eh, kan? Ini maksudnya kan? Maksudnya kan? Tenteng hidup tanam ci. Oh. Oh, eh kan? Ada hidup tanam. Mana mati udah? Loh, yang tenteng mati doang. Eh, ci nanam tenteng mati. Eh, kira mau lemah. Iya. Iya. Coba dikit kita pasang tadi. Nah, seperti itu langsung gitu ya. Eh, cang orang ci nih, ci tenteng apa sih? Tenteng karena tenteng adalah eko pramana. Menyama aja manusia tadi pramana. Eko waro luang, dwi waro mangko pepet. Kita beri sudah berpikir yang baik, berbicara yang baik, bersikap yang baik. Menentukan sikap kita. Disebut dengan apa? Berpikir yang baik, berbuat yang baik, apa disebut? Ayo, parisuda. Mantap. Iya, Pancasrada. Ya, Pancasrada apa? Pancasrada. Apa? Trimurti Pancasrada. Sing, Pancasrada apa? Panca Wali Srama. Mumpung ki ngomong kamu. Pancasrada. Apa? Stiti Darmeng Prabu to mesti to. Sing, Pancasrada. Tolak Asta Brata, mana ada Asta Lima, Pancasrada apa? Terus sing bener apa? Apa? Pancasrada. Apa to? Nah, nah. Nah, kan ada ucapan dasar bahwa dasar negara kita adalah Pancasila. Benar, betul, kita Pancasrada. Panca Yadnya. Pancasrada, eh. Apa? Dewa Yadnya. Sing. Lo Panca Yadnya nawang kan? Pancasrada apa? Pancasrada, sra apa to? Sra. Sra ngaran Sri. Sri ngaran kelanduhan. Yang pelanduh laku atas dasar kepercayaan. Apa to? Pancasrada. Iya. Coba, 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 Panca. Eh, lima keyakinan. Apa coba mau butuh to dasar manusia? Apa to? Apa kan dasar manusia? Panca Maha Buta. Kan hidup mati to di sini berani. Ci buku tawang, ci buku tawang, ci judul-judul. Terus sedang kita yang tidak penting kan ada. Lagi cara berubah, kira-kira kita. No, no. Maka ci ngomong konyang judul lagi orang. Eh, lebih baik judul daripada isi. Isi luang, kan? Judul. Ini aja orang luang judulnya. Coba ci beli buku Kekawin apa beli ci? Mbak yang beli buku judulnya Kekawin Ramayana. Oh, dah, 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 dah. Oh, judulnya ini. Coba. Isinya model ini, Pak yang beli buku ada isinya. Wah, Pancasrada. Betul sih, bakal gue. Bisa pingsan agama. Nilai judul dong. Si Dijang Ngigel. Ah, di pura gua gajah. Judulnya tuh. Hah? Dijang Ngigel. Di bulu, bulu hijau. Kayak itu, itu. Bingung masih, ya. Ini kamu gua punya buku jadi isi dulu nih. Iya, karena di gua gajah. Iya, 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 maksud si orang, cek balik, balik, cara pulas pojok, kalau dong, pesan orang. Mem baca di telaga dini, Po, Mem. Hah? Mem baca di telaga dini, Po. Sang Yogi. Mayo kering. gitu. Yang belum sekan di agama, agama gak ada agama. Apa kedua sih ngomong? Agama, igama, ugama. Benar agama. Igama apa? Igama isana itu berupa api percikan suci dari Yang Brahma yang memberikan ciptaan kepada dunia yang fana. Igama. Wéh. Ci munyin ci tak sebang seolah-olah ci benar, padahal ci pelih. Bungut ci igama lah percik Sang Hyang Brahma. Nah, munyin jani bagi yang mendengarkan cara ci ajak dua, ini memerlukan level tingkat tinggi yang ci bingung dan ini ngamunyin jani. Nah, ini jadi ini mungkin ci kita ngemain penjelasannya ci aja bisa. Nah. Apa dawang ci lén igama, ugama, agama, lén tau apa dawang ci? Igama, ugama, agama. Dadi apa? Ya, yang ada pun tuh dadi di bawah air dengan kedalaman sekian ribu, oh, megafeet menjadilah megalodon. Ah, kan milu ci berarti ngerti, bukan? Berarti baru tinggi naik tingkat level ci tinggi. Mana ci orang megalodon? Megalodon. Apa hubungan kamu? Igamanya megalodon. Nah, kalau dihubungkan itu bagaikan air dan minyak. Semuanya tidak mau menyatu. Yang menyatukan apa? Apa? Hanya secarik kain. Kain itu berasal dari benang. Pang benang nih raga nangun yadnya. Nah, apa menyatu raga? Dija lé ci kata ci pang nyatu dah. Nyatunya. Nyatu, tu. Nyatu. Itu apa? Nyatu yang penyat, nyit berarti itu. Nak ngenyit. Api kan jadi iman. Nyit ya api. Sing malu kuda nyit. Setonin si keding nyit ini. Apu boleh baca serata tau. Oh, naik beci, naik beci. Satu bekali otak ci ini. Jadi kali ada itu otak semer ada ini. Kali yo. Oh, semer apa kali ci belum ngaji? Makanan siang kali apa? Tanah kali. Eh, yang kalah ada di Pancasila, wéh. Ya, Pancasila. Ada di dunia yang fana disebut Gali. Apa? Gali tambah Leo, Leo itu macan, maka disebut Galileo. Pupuk ini. Sing ngerti sih. Ngejok-ngejok satuan sih. Nah, iya, ngejok-ngejok apa dunia ini yang lingkaran hati cijo. Justru kamu yang panik menerima keadaan alam ini. Apa nih? Apa? Bisa diulangi. Eh, goyong ke, Ji? Iya, kalau gitu, siap, tolong, ini. Ngomong, Ji, tentang agama ke ubar kan, Ji, ya, nih? Agama ubar, agama ada pada diri. Nah, pada diri, apa agama pada diri itu? Nah, pada diri itu tergantung pada sikap. Ada pegang. Engken, engken. Hah? Engken. Iya, sekarang menggantung. Maksudnya? Apa tuh, gan? Gan. Gan. Pistol. Pas. Dum, dum. Dum berarti pukul. Berarti gantung? Ya, gantung. Ayo, gitu. Sebenarnya besik sing nyambung munyi ci. Mulai baca serata dadi gantung. Karena ci sing nyidang nyambung. Ané nyidang nyambung adalah nak dua pinaka yang digambar ini gong. Oh, nah, apa itu gong? Gong itu pinaka simbol cermin nak lingsir tuh. Ada yang lingsir, Pak? Patah memunyi tapi mengandung makna yang luar biasa. Itu cuman datang jangan umur 90 aja betul, ini aneh. Nah, berarti itu nak tua nyenyi, gong itu masih hijau atau gong metuat. Yen mani ke belah batu langsung. Udah. Beli gong, ya. Ya, gongnya. Untuk ukur. Ya. Ini Monas. Duh, Ji, adik jang itu. Sekan ya, Ji. Eh, igal, Ji. Ngomong agama, kangen pun. Eh, dia sedut, Ji. Eh, apa tuh? Nyongket pada diceklok. Hah? Pang sing ngaji mati. Apa to, Mat? Alih sedang mat mati. Igal lagi mati. Mat to madan rua bhinéda. Adi kéto? Iya, coba. Selem lan putih. Mat. Mat terus ini kan? Mat dengan. Met, gitu, Mas. Saya ingat. Eh, level dia. Maksudnya, mat apa? Rua bhinéda, selem lan putih. Adi mat, eh? Nah, coba. Bukan. Ada raja, ada menteri, sekak. Hah? Iya ada di kotak hitam putih. Terus ini kan. Saya ngerti maksud yo. Iya. Kalau sing bener. Oh, bhinéda. Sekak. Sekak mat. Maksudnya sekak mat, sekak mati. Iya sing nawang mat tadi mati. Singkatnya ini lah, oh. Ngerti, Ji? Apa tuh ada i? Guru Isana itu adalah api bersifat manis. Aduh, masih ino aja. Apa? Eh, cicing, Ci. Cicing itu bahasa agama. Cemilan apa agama? Ini puter-puter, puter. Igal, Ji. Nah, sebelum igal, kopet ci uli di mas, oh, sampai ket mai, ket kangin, besik sing ada warung mau buka. Iya, betul. Mumpung dia jadi igal apa? Oh, belum dia masak. Dia cerita nasi igal baju malu kaya. Apa nasi itu? Tinggal ulian ngantor sing igal, ibu tuh kan putih rambutnya. Ada orang. Berarti aku kurang tahu nih umur. Hah? Gal? Ayo, Gal. Igal. Sing, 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 depan. Itu sing, sing, sing. Oh. Weh, kenapa? Setelah pun mau bunyi itu, Ci. Oh, dia yang menas ring S G P. SPK. PK. Skokong Pura Kelangon. Iya. Hah? Pura Kelangon. Pura Kelangon, Kelangon itu artinya apa, Dil? Menyayat hati. Menyayat hati. Menyenangkan. Oh, itu bisa aja, Ci. Ketika orang beli sate Langon, kan iya. Iya. Beli sate Langon, sate ikan laut, apa sih levelnya? Oren, dia panitia ada ngalih pergi nonton. Ini tuh, nah, itu udah punya main. Ini si dua nih, si Dini udah si main. Oh, ini ada undangan, Mbok. Mana ini si udah dua? Oh, ngoyong aja di parkir. Tadi ngoyong sih, ngoyong di tempat parkir, jangan orang tukang parkir. Sengket tuh maksudnya. Apa tuh ada undangan? Undangan ngaran anak. Aja ngamang sih. Undangan, kan undangan bahasa. Ya buat aku ada lain. Pangunak, nyenak. Sing ngamang. Ah, begitu apa? Ah, kayaknya mau nak, bungut coba orang aja mau nak. Sing mau nak, bungut mau tingkat, bungut ya. Melenan. Cipé takon, Ci. Orang ngigel, bang, ngigel. Enak, bidan. Bener, gitu. Enak, enak, bangsa. Kita tuh orang Cipé, enak, cara jabo, Cang. Oh, liu lah, banyak aja dong. Dia ketuh tuh. Deket, Cipé. Ayo, Tunas, ini gampang tuh, bosnya. Kayaknya terus dia. Pakai ini, saya ada angklung, angklung. Ringkes, sepok. Sing apa? Sing apa? Sepok tawang. Sing yang paling bagus. Ding, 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 ding. gamel tuh sambil kedék. Nah, lalu ci, di bagian mana ci? Cang ramah ini mau nyem. Ini tadi Arjuna. Ini tadi tukang blok batu. Blok batu. Apa? Duryodana pané keplok Sang Bima. Nah, kenapa Sang Bima ngeplok pané Duryodana? Nah. Ana ikang carita ritatkala Déwi Gandari ngorahina. Nah, kéngkén. Nih. Kéngkén. Terus gitu kan, ajak sebelah motor, ci giring-giring, ci mau bertanggung jawab, ci, kan? Ning Sang Arjuna. Iya, gitu. Ya, dia Arjuna, bisa. Boleh dia, kan, ci? Déwi Kunti ngandika kénokané Sang Arjuna. Benar. Ajin Déwa Ida Sang Hyang. Mik jang di bungut, eh. Oh. Di bungut jang memik tuh. Kan lo bungut memik, kena cicit memik. Oh, bo. Kan memik deh. Bo lantas gitu. Kéngkén Ida Sang Arjuna matur ring ibuné. Buka ada dina kamané Sang Duryodana kedék Sang Prabu Kresna. Kéngkén. Lik-lik malalung lek-lek. Iya. Apa mau nutup tenuné Sang Duryodana? Eh, keras. Oh, don biu. Don biu. Pertanyaan saya, kenapa don biu? Ya, karena ada biu kan makaput. Sing dadi lablab. Biu, biu dang sapa to? Awaki. Biu mas. Ah, mungkin dia kelihatan untuk kesaktian Duryodana. Oh, gitu. Oh, bener gitu. Ane sing kelihatan di pahanya. Hah? Kuning Sang Prabu Kresna, kisi-kisi lik Sang Bima. Ini Sang Prabu Kresna ritatkala Bima Arjuna mesiap. Oh, berarti Kresna ada puyung kendong nih. Eh, nak mangkana. Oh, genit. Kaplok, kaplok begitu. Kaplok, kaplok begitu. Kenyal Sang Bima. Sing tulung. Kenyal Sang Prabu Kresna. Kéngkén dong. Sang Arjuna lewat karena Bima nak ketak ke raina Sang Arjuna. Oh? Eh, Bima, Bima, merebet. Ngerti Sang Bima dah. Oh. Dunik kenapa aneh Duryodana? Ah! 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 Ingat. Pas terlalu mendalami, mendalami. Ditu ulung Sang Duryodana. Ci ada, Kresna? Ada. Dicari ci oyong. Rekan dia. Aduh, ternyata ci mau balik serial. Tapi perlu raga nawang madan itihasa. Ada itihasa, ada purana, konyang, belum lajin. Anggon madan sesuluh hidup. Nah. Anggal cara jani lantas. Raga ada dini madan di Lemah Tulis. Aduh. Ngiring nilkadi kawéntenan Dané Gusti Patih. Jagal Mangsa. Dané Jagal Mangsa Patih Andel. Sing ada bani. Ida nak pasang né bawah. Makala do ci macem-macem. Tangkil baci jadi. Pasang dané bawah. Mirip sing isi basang. Nang basang bawah kan pedih kan artiné. Oh. Tangkil. Ah, tangkil. Pedih isi nang insto. Oh, inggih. Oh, Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus, durus, medal Palungguh Ratu. Niki titiang parekan mangku tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Wari wau.